Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 5 Novanm. Bonswar. Nou konmans bilten avek gran tit. Ansyen Prezidan James Michel in dir ti neseser annan en sanzman radikal pour met pei dan en pli meyer sitiasyon. I ti dir sa letan i pas devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal bomaten. Le de dirizan dan Lasanble Nasyonal in donn zot reaksyon lo lanons bidze 2020 bomaten. Nouvo anbasader Zaponnen i prezant son dokiman avek Prezidan. E Moris pe prepare pour fer eleksyon zeneral sa Zedi. Nou al lo bann detay sa bilten. Ti neseser annan en sanzman radikal pour met pei dan en pli meyer sitiasyon. Se sa rezon akoz ti bezwen annan sa koudeta ki ti arive le 5 Zen 1977. Se ansyen Prezidan James Michel ki'n dir sa letan in pas devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal bomaten atraver Skype, vi ki i pa dan pei akoz serten langazman personnel. Msye Michel ti pe eklersi bann alegasyon konsernan son partisipasyon dan sa levennman. My statement is contained in the book which I have written. Liv ki ansyen Prezidan James Michel ti'n ekri e pibliye an 2011, Distant Horizon, i retras en pe bann levennman koudeta ki ti arive an 1977. Devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, Msye Michel i repas lo detay sa bann levennman ki in osi zistifye an dizan ki in anmenn sanzman radikal pour ki i annan lazistis sosyal. In dir ki a sa letan, mazorite Seselwa ti pe viv dan en fason deplorab ki gouvernman a sa letan pa ti pe adrese. Nou ti pe viv dan en lepok kot dan sosyete kolonyal ki ti pe kontinyen, menm apre lendepandans, kot ti annan napa lazistis sosyal, kot sistenm klas ti ankor pe perpetye, e kot Sesel, annefe, lamazorite later ti dan lanmen en senkantenn dimoun, e ki lamazorite Seselwa ti ankor pe viv dan en fason tre deplorab. Alor, ti annan en nesesite pour en sanzman, e ki lendepandans e gouvernman koalisyon pa ti pe anmennen sa. Msye Michel in dir ki pa tou dimoun ki ti konnen ki ti pe al arive, e sa ki ti konnen pa ti konnen kan ki ti pou arive. I dir ki laplipar dimoun ki ti enplike ti konn zot rol e lenplimantasyon sa loperasyon nek son lavey aswar. Msye Mancham ek son bann group, toultan, sak fwa ti pou annan eleksyon, ti pou annan sa. E la in osi konfirm lavwa Msye René dan en diskour ki ti'n ganny rekorde zis avan aksyon ti ganny pran sa zour. Msye Michel in fer kler ki zour koudeta i ti responsab zis kominikasyon, alor ti napa okenn zarm avek li, me selman en walkie-talkie ki ti pe servi pour gard Msye René e Dokter Ferrari azour avek sa ki ti pe pase lo teren. In dir ki i pa konn nanryen dan plizyer ka lanmor ki'n deza mansyonnen devan komisyon, tel ki lanmor Hassan Ali, Simon Desnousse e Gilbert Morgan. Msye Michel in rekonnet ki serten keksoz ki'n arive pa ti devret e i dir ki regretab ki keksoz in ariv koumsa. Mon napa leskiz pour donn lamazorite Seselwa akoz zot kontan sa ki'n arive, me i annan sa pti group ki'n ganny blese. E sa, mon aksepte, i annan serten dimoun, serten lendividi ki malerezman, sirkonstans ki'n arive, in ganny blese. Bann ki'n perdi zot fanmir, bann ki'n perdi zot pros pandan sa peryod koudeta, one party state. Mon regrete bann ekse petet entansyonnel ou non entansyonnel ki'n arive. E mon espere ki nou met tou sa la devan nou, deryer nou, e nou al devan, e nou kontinyen ini e travay ansanm. Msye Michel in osi fer komanter lo sa ki Komisyon in dir a plizyer repriz ki zot in ekrir li trwa let, me i pa'n reponn. In dir ki i ti resevwar zis en premye let sorti kot Komisyon ki i ti reponn avan ki i ti kit pei. Lo son kote, Vis Chairman sa Komisyon, Michael Green, in dir ki vre zot ti anvoy li trwa let, me i posib ki i pa ti resevwar sa enn, dezyenm ek trwazyenm. I posib ki sa dimoun ki'n sinyen pa'n fer sa let ariv kot Prezidan Michel. I posib, tre posib ki i pa'n ganny trwa let, li'n ganny zis enn. Me nou, nou'n ekrir trwa. Pozisyon Prezidan Michel i difisil. In fer en premye pa li osi, in vini, in dir nou serten keksoz. I annan keksoz ki'n dir nou ki laverite, i annan ki i pa rapel. I difisil konn tou laverite, me anmenmtan sa ki li in dir nou, i ed nou konn laverite dan lezot keksoz, ler nou met li ansanm avek sa ki nou'n tande avan. Msye Michel in dir ki i pou vin devan Komisyon ankor si neseser. E parmi lezot temwen ki ti devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon apremidi, ti vev defen Gilbert Morgan. Madanm Sylvia Morgan ti pe koz par Skype apartir Kanada. In dekrir ki mannyer son msye ti disparet zis avan koudeta. In dir ki son loto ti ganny trouve abandonnen kot lotel Reef plizyer erdtan apre ki i ti'n dir i pe al zwenn en zanmi. Apremidi, Sona Oliaji, ki son fanmir i propriyeter laboutik Timulji, ti pas devan Komisyon avek son garson Darius pour rakonte ki mannyer i ti ganny viktimize par Prezidan Albert René. Darius in dir ki son manman ti ganny arete, bate, apre ki i ti siport bann etidyan ki ti pe proteste plan lentrodiksyon Servis Nasyonal Lazenes an 1979. Sesyon i kontinyen demen. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, in dir ki Bidze 2020 i enn ki mank vizyon e stratezi. Msye Ramkalawan in osi dekrir sa Bidze konman en Bidze eleksyon. I ti premye manm Lasanble pour donn son reaksyon lo lanons Bidze 2020 ki Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, ti fer Zedi pase. Mon bezwen demande ki biro taks i aret al kot menm pti biznes Seselwa. Problenm taks biznes i enn bann pwen ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, in koz for lo la bomaten. Komisyon taks, sa i zot travay, zot devret ale, minis pa devret vin la pour konplent avek nou lo koleksyon taks, be li ki minis? In osi eksprim lenkyetid lo fitir lakonpannyen Air Seychelles. Etihad in refiz en garanti Leta. E akoz ki in refiz sa garanti Leta, se parski i pa pou kapab vin pran Sainte Anne, i pa pou kapab vin pran Moyenne, i pa pou kapab, alors ki i fer? I pe ensiste ki pou dir ground handling, ganny license, i rantre ladan, e li pou annan shares e bann kontra ki mannyer in ganny drafte, pour ki si i ariv okenn problenm, i konnen pour dir Air Seychelles i dwa li plis ki 200 milyon dolar. Alors, i pou kapab rantre, konmans pran keksoz pour nou. Air Seychelles pa kontan sa li. Parski zot war dan ki direksyon pe ale. SCAA, li osi pa kontan. So, nou, nou pe ensiste, nou pe met nou lipye ater lo sa. Lannen pase, lo kote lopozisyon, ti annan sa bout kot zot ti blok serten parti Bidze, zisteman akoz zot ti demann serten lamannman kot zot pa ti dakor, e sa lannen ki zot anvizaze fer? Wi, nou pou al dan sa direksyon ankor. E mon kapab dir avek ou deswit la ki, par egzanp, nou antann, e letan nou pe regard liv, ki pou dir Sesel pe al ouver en lanbasad Moris. Sa mon kapab dir avek ou, nou pou dir non. Moris i 2 zerdtan edmi avek Sesel. Ou kapab annan tou bann sistenm kominikasyon modern. Be nou bezwen en anbasad laba pour nou peye pour sa dimoun premyerman, pour nou pey son rezidans, pey son transpor, pey sepa lezot keksoz. Non. Nou pe regard sa Bidze dan en fason atantiv. E wi, pou annan keksoz ki nou pou koupe, sa i definitivman, nou pou annan keksoz ki nou pou koupe, pou annan keksoz osi tou ki nou pou sispann, tan ki nou pa ganny bann larepons kler, me selman nou konnen ki pou dir, an menm tan, ou bezwen ganny ou lapey lafen di mwan. Alors, nou konsyan bann keksoz ki neseser. Nou konsyan pour dir nou bann zanfan i bezwen al lekol, si ou malad ou bezwen al lopital. So nou pou pran nou responsabilite. Msye Ramkalawan ti osi azoute ki in ler pour bann ki responsab, bann sef, pran zot responsabilite letan ki en keksoz i mars mal anba zot gouvernans. La in servi legzanp bann diferan lensidan polisyon kot gouvernman pe bezwen pey konpansasyon, par egzanp lensidan fungus dan Bibliotek Nasyonal ek lensidan polisyon ler Praslin. E pandan ki i ti pe rann son larepons bomaten, i ti dir ki sa bidze i enn ki mank vizyon e en bidze eleksyon. I ti azoute ki i annan kontradiksyon dan serten parti sa bidze. Letan hybrid ti konmans rantre dan pei, taks ti 5%. Me letan dimoun ti tonm lo sa kalite transpor, ki gouvernman ti fer? I ti war sa konman en loportinite pour ranmas larzan. E alor, i ti ogmant sa taks en sel kou pour fer li vin 12.5%. Eski zot vreman krwar dan hybrid e dan lanvironnman? Me anmenmtan, Minis i dir nou ki en transpor hybrid ki par lao 2000 cc pou ganny trete konman en transpor konvansyonnel. Apre 2000 cc, i nepli en hybrid? Msye Ramkalawan ti adres plizyer lezot pwen osize lanons bidze 2020, parmi konze anyel ki pou sorti 21 zour pour vin 24 zour, ki in dir pa dakor avek, vi ki pou kout pei bokou larzan e afekte prodiktivite. E apre repons Msye Ramkalawan, se ti tour dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles de Comarmond, pour donn son reaksyon lo sa lanons bidze 2020. E Msye de Comarmond, li in dir ki sa bidze ki'n ganny propoze pour 2020 i enn ki bon. Msye de Comarmond in dir ki bidze 2020 pou ed gouvernman ranforsi bann plan sosyal ki annan. Msye de Comarmond pa ti donn en interview SBC, me dan son larepons diskour lo bidze dan Lasanble, i ti pas an revi lo bann gran plan ki gouvernman in akonpli pandan sa bann dernyen lannen e dir ki sa bidze pe vin ranforsi sa bann progranm e proze. In azoute ki bidze 2020 i enn ki bon e ki pe santre lo sis pilye tematik, enkli lasante ek ledikasyon. Le 11 Oktob 2018, Labank Mondyal ti klas Sesel 43enm dan 157 pei dan lendeks kapital imen. Nou vreman fyer pour sa pozisyon, akoz sa se lefe kondisyon e prensip lasante e ledikasyon ki parti SPUP, SPPF, Parti Lepep e United Seychelles in mete e aplike pandan sa 42 an son legzistans dan nou pei. Annefe, nou premye dan larezyon e premye dan Lafrik. Personn pa koz lo la, akoz se zis nou ki'n fer Seselwa fyer ozordi letan nou konpar nou avek bann pei vwazen. Msye de Comarmond ti fer referans avek konponan bidze pour saler ki'n dir in sorti 2.4 bilyon roupi pour ariv 3 bilyon roupi pandan sa trwa dernyen lannen. Msye de Comarmond ti osi dir ki annan en gran defi ki merit ganny adrese, e sa se fason pour fer li pli fasil pour envestiser kapab fer biznes Sesel. Sa klasman 100enm, Msye Speaker, parmi 190 lekonomi dan rapor Doing Business an 2020, parey Minis in dir dan son diskour bidze, i pa akseptab. Ler nou regard sa rapor, nou vwar ki sa de lendikater kot Sesel in pli mal performen, se sa bann prosedir pour konmans en biznes. E dezyenmman, sa bann prosedir pour ganny akse avek kredi. Nou konnen ki akse avek kredi i en size ki'n ganny souleve a plizyer repriz par bann ki dan biznes e osi bann ki anvi antre dan biznes. Sa i a kapab ganny eksplike par lefe ki i annan en mankman lo acceptable collateral. Bann labank i prefere aksepte selman bann propriyete immovable konman garanti lo loan, ki efektivman anpes bann dimoun ki pe rod en loan servi bann movable assets, tel konman levanter, bann masin, stok, ensidswit, konman garanti. Apre ki le de dirizan ti'n fini donn zot reaksyon lo diskour bidze pour lannen prosenn, se bann lezot manm ki ti konmans donn zot reaksyon. Premye pour pran laparol ti manm elekte pour Mont Buxton, Gervais Henrie, i ti dir ki baze lo bidze ki gouvernman ti gannyen pour lannen pase, performans gouvernman pa'n sa ki zot ti pe ekspekte. In dir ki 50% i pli o poursantaz ki bann minister in reisi akonpli dan zot bann proze, e sa in desann ziska 2% dan serten lezot. Mon reste konvenki ki lannen 2020 i pou menm zafer. Sa logmantasyon 9% par lao en bidze 8.5 bilyon roupi ki ti'n prevwar pour sa lannen, pour mwan i senpleman vedir gouvernman pe met larzan dan bann landrwa kot i krwar i pou fer dimoun kontan. E sirtou la ki nou pe antre dan en lannen eleksyon prezidansyel, Prezidan sortan i krwar ki sel fason pour ranport sa lakours se par met otan douser ki posib dan sa bidze pour diferan kategori voter. Lo kote US, premye pour pran laparol ti manm proporsyonnel Johan Loze, i ti dir ki in ganny enspire par tenm bidze ki prosperite partaze, an dizan ki sa bidze 2020 i enn pli ekitab posib. Konman rezilta e fri nou travay dir ozordi devan nou, gouvernman pe prezant en bidze apropriyasyon depans 9.29 milyar roupi Sesel. Mon dir rezilta nou travay dir, akoz ladan 88.9% apropriyasyon depans gouvernman pou ganny finanse lokalman, atraver nou bann prop resours domestik, 4.1% atraver pre e 7% atraver don. Me kwa sa fame resours domestik ki pe finans 80.9% depans gouvernman? Sa se pa lot ki larises Seselwa ki'n ganny kree isi menm isi lo sa later Sesel par Seselwa ki pe viv e travay Sesel. Apre sa, lezot manm ti osi donn zot reaksyon lo diskour bidze. Zot pou kontinyen dan sesyon demen. Manm elekte Anse Boileau, Philippe Arissol, ansanm avek administrater sa distrik, osi byen ki administrater Au Cap, Anse aux Pins, Pointe Larue e Anse Royale, in vizit prizon Montagne Posée resaman. Lotorite prizon i dir sa i premye dan en seri rankont kot zot pou pas lenformasyon lo statistik prizon, bann lensidan ki arive e pou osi vwar bann proze ki annan. Sa bann rankont e vizit i pou sirtou bann distrik ki bord avek prizon oubyen bann ki lotorite prizon pou rod zot sipor pou fer serten proze kominoter ki'n fini ganny idantifye. Sesel in ganny en nouvo anbasader Zaponnen, Msye Hori Ryoichi, i ti prezant son bann dokiman akreditasyon bomaten avek Prezidan Danny Faure kot State House. Pandan son rankont avek Prezidan Faure, Msye Ryoichi in dir in pas mesaz sorti kot Lanperer Zapon, Naruhito, konsernan promot lanmitye ki egziste ant nou de pei. Zot in koz lo bann plan pour lavenir dan domenn lekonomi ble, sekirite maritim ek devlopman dan lekonomi e domenn sosyal dan Sesel. I ti osi vizit Vis Prezidan Vincent Meriton. Msye Ryoichi i anbasader ekstraordiner e diplomat pour Kenya ek Lasomali e i baze Nairobi, Kenya. Me pour premye fwa depi ki Zapon e Sesel ti etabli relasyon diplomatik an 1976, pou annan en anbasader par enterim ki pou baze permanan Sesel, sa se anbasader Makoto Tominaga. Son biro i kot Mezon Esplanade Victoria. Louvertir sa biro in fasilit travay bilateral ant le de pei. Son louvertir ofisyel pou fer Zedi. Until last year, my embassy in Nairobi has been contacting with our counterpart in Seychelles. But now, we have embassy here. So it's become very, very easy and efficient for us to work together for the same purposes. Tomorrow, I will go to Praslin Island to hand over our assisted ambulance cars to the local people on that island. En lot dimoun ki ti vizit Prezidan Faure State House bomaten ti Msye Diallo Abdourahamane, en ekriven Seselwa dorizin Gineen. I ti prezant Prezidan Faure en kopi son liv Franse, Bann Ekriven Seselwa. Sa liv i koz lo en 151 ekriven Seselwa ki'n prodwi literatir, ki swa an Kreol, Angle oubyen Franse, e ti ofisyelman lanse an Mars sa lannen. Parmi sa bann ekriven ki'n mansyonnen dan sa liv, i Antoine Abel, Patrick Victor, Ras Piek e osi Prezidan Faure li menm. I dir in eksprim avek Prezidan Faure son lapresyasyon pour zefor ki gouvernman i fer pour ankouraz son sitwayen pour devlop kiltir Seselwa ek lafason i pran swen avek devlopman dimoun diferan laz. In mansyonn bann etidyan lekol ki pe fer byen dan zot A-level ek ledikasyon ki bann dimoun ki'n pran retret i gannyen. In osi dir ki i bezwen annan plis literatir ki prodwi lokalman, akoz sa i enn bann fason pli enportan pour devlop kiltir e lalang Kreol. On écrit peu aux Seychelles. On n'a pas de livres en anglais, on n'en a pas beaucoup en français, c'est très rare, et aussi en créole, même s'il y en a, mais l'envergure, c'est pas très connu, non seulement les livres eux-mêmes, ou bien la publication. On sait que écrire n'est pas facile, mais il faut encourager les gens à écrire, parce que c'est l'une des façons la plus importante aussi de développer la langue créole et la culture créole. Anplwayer in ganny plis lenformasyon lo bann nouvo prosedir pour rekrit travayer sorti Bangladesh dan premye rankont konsiltativ ki'n fer lo Mahé, enn ti fer lo Praslin resaman. Sa rankont ti fer Lendi bomaten kot Sant Konferans Enternasyonal, i vin apre ki Sesel ek Bangladesh ti siny en lakor konsernan lanplwa bann Bangladeshi isi pour met en lafen avek en moratwar pour rekrit bann tel travayer. Depi ki moratwar in ganny tire pour rekrit bann travayer sorti Bangladesh, i annan an se moman plis ki 1600 Bangladeshi ki'n ganny anplwaye Sesel, kot zot pe travay dan diferan sekter lekonomi, tel konman dan konstriksyon e lagrikiltir. Pour rekrit sa bann travayer, i aprezan annan nouvo prosedir ki sa 6000 anplwayer isi i bezwen swiv, apre ki Sesel e Bangladesh ti siny en lakor mwan pase. Dan miting konsiltativ dirize par Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, e Sekreter Prensipal pour Imigrasyon e Leta Sivil, Alain Volcere, Msye Baker ti eksplik bann diferan provizyon an sa ki konsern prosedir laplikasyon pour rekrit bann travayer Bangladeshi e osi zot kontra lanplwa. Sa aprezan i pe fer atraver de lazans lanplwa gouvernman Bangladeshi ki pou idantifye bezwen mendev sa anplwayer e asire ki sa dimoun i annan sa kalifikasyon e leksperyans relevan parey sa anplwayer pe demande. Plizyer zot la anndan ki mon'n zwenn, mon'n koz avek, zot in menm met devan mwan bann ka kot en dimoun, en third party, recruit dimoun pour zot, finalman, letan ou krwar ou'n ganny en mason, ou'n ganny en labourer. E sa i vin en problenm pour mwan apre, akoz mwan ki bezwen met li lo avyon pour fer ale. E nou napa larzan. Gouvernman napa larzan pour met sa bann dimoun ansanm pour fer ale. E prezan ki arive, letan ou ganny, li dir ou i en mason, akoz li pa konnen li, en. Mon'n al Bangladesh, mwan, mon konnen dan sistenm, e mon konnen la ki mon pe koz lo la. Sa boug letan i pe rod en travay la li. I annan 30 milyon dimoun dan Bangladesh ki pa travay. E 30 milyon zot pe rod en fasilite pour ganny louvraz pli fasil pour zot kapab sonny zot fanmir. E alors, kanmenm i pa en mason, i deklare en mason. E prezan ou bezwen en mason Sesel, letan i vin kot ou, sa boug pa konn met en blok dan laliny. Konnen akoz i pa konn mete, akoz i pa servi menm brik ki nou. Laba Bangladesh zot servi brik, zot pa servi blok. Dan sa rankont, bann partisipan ti lev plizyer pwen, tel parey konbyen sa lazans Bangladeshi pou sarz bann anplwayer pour fer vini en travayer kalifye, ki mannyer zot kontra i ganny renouvle, kou lozman, parmi lezot. Eski aprezan nou ankor pe peye pour lasante nou bann dimoun ki travay? Mon krwar nou bezwen fer, nou bezwen ki nou fer labour migration policy ki tou lasante i free parey travayer lokal. Mon krwar ki i annan en provizyon ki dan lalwa ki pou dir pou annan en medical insurance ki pou dan bill, in the new bill, ki a take care of that. OK? Me selman mon krwar dan medical insurance, si se anplwayer ki pou peye, if I'm not mistaken. Olye ki ou pe pey ou, olye ki ou pe pey ou 350 roupi pour sak fwa ki ou al lopital, mon pa konnen konbyen zot sarze, I'm not too sure. Me selman ou a pey li once a year, ki lasirans i a kouver tou bann medical fees. Direkter Zeneral pour Migrasyon Travayer, Benilda Cupidon, i dir sa rankont i enportan akoz i permet bann anplwayer ki ti pe anploy bann Bangladeshi e bann ki enterese pour fer li konn bann prosedir pour asir zot prop proteksyon e protez drwa bann travayer Bangladeshi. La ki nou'n met an plas, nou'n donn zot plis lenformasyon an term sa lazans, ki mannyer pour kontakte li. Nou'n dir zot osi ki bann provizyon, par egzanp, lo atestasyon kontra ki zot bezwen annan. Apre, nou'n osi met an plas bann prosedir, par egzanp, ler zot pou kontakte sa lazans laba, ki mannyer pou annan en komite ki pou sirvey son lenplimantasyon. E prezan ki ofiramezir ki nou osi, kot nou kapab entervenir pour asiste fer sir ki sa prosedir pe mars byen. So, nou plito pe kominik sa avek zot e fer li ki i en prosedir ki i ava enn ki smooth pour tou bann parti ki konsernen. Lagreman pour rekrit travayer Bangladeshi i pe kouver en peryod 4 an. Gouvernman i dir i annan lentansyon renouvle li pli tar e kontinyen sirvey li e fer okenn lazistaz ki neseser. Sesel in sorti 121enm parmi 189 pei ki'n partisip dan konpetisyon robot sa lannen ki ti fer dan Festival Arena, Dubai, de semenn pase. Sa konpetisyon in deroul anba tenm Loportinite dan Losean. An tou, ti annan 13 Seselwa ki ti dan delegasyon ki ti al partisip dan sa konpetisyon. Parey sa 188 lezot pei ki ti pe pran par, robot lekip Sesel, ki annan paviyon lo la, ti'n ganny monte par en lekip 10 etidyan. Senk parmi ti la pour donn sipor. Michael Rudchenko, aze 14 an, Alissa Dogley, 14 an, Jayant Gondaria, 15 an, Miguel Malbrook, 15 an, e Ronan Varsani, 14 an, i sa senk ki ti dan lekip prensipal. Sa lekip in pran 45 zour pour mont sa robot. E dan sa konpetisyon ki zot ti pran par ladan, depi le 24 ziska le 27 Oktob, zot in sorti 121enm parmi 189 pei. Sa i plas Sesel 22enm dan 53 pei Lafrik e dezyenm dan Losean Endyen, Komor i premye. Lannen pase, konpetisyon ti fer Meksik e Sesel ti sorti 126enm parmi 161 pei. Sef Egzekitif NISTI, ki ti pe diriz sa delegasyon, Xavier Sicot, i dir ki zot performans in amelyore sa lannen. Sa lannen nou annan nou 68 pei ki nou'n bate, nou'n pas par devan. Premye fwa nou ti annan 60, dezyenm fwa nou ti annan zis 35. Savedir nou, an gro, nou'n perform pli byen, akoz nou annan plis partisipan. Krwar nou kapab ariv dan premye 50 si nou travay pli dir pour ganny qualification pour nou al dan final. Pa nou ki gannyen, i en alliance, se sa ki fer li difisil. Akoz ou pa compete ou tousel, nou compete avek de lezot lekip ki fer en alliance. Normalman i annan Blue Alliance, Red Alliance. I zis mannyer bid i vini, ou tonm ek bann lekip parfwa ki for, e parfwa ou tonm bann lekip ki vreman pa pe perform. Me enn bann defi ki sa group in fer fas avek, se lespas pour zot practice, vi ki NISTI nepli annan son prop batiman parey ti leka avan. Msye Sticot i azoute ki serten pei in azout bann moter pwisan ek zot robot ki pa ti dan sa sak lekipman ki organizater i fourni. E Sesel osi i devret pran menm lapros, tout an respektan bann kriter konpetisyon. Msye Sticot i azoute plis konpetisyon i devret ganny fer lo nivo lekol pour devlop talan etidyan dan sa domenn ki ava ede elev nivo partisipasyon. O nivo nasyonal, nou swe se ki i annan en pe plis lentere, kekfwa nou kapab, sak lekol ava annan en pti lekip robotik. Apre nou a fer konpetisyon nivo lekol oubyen menm nivo kominote. Apre sa, letan i konmans vin vreman en sport li menm, konman en sport, la nou kapab ganny pli bon sample pour pli, ou kapab swazir en pli bon tim nasyonal. Me la pour lannen prosenn, mon krwar ki nou pou fer, leksperyans ki sa tim in akimile, kekfwa i enportan nou kit sa baz omwen de sa ki'n konpran, akoz bann lekip in retournen, mon war Maurice in retourn ek menm dimoun, menm de trwa. Aprezan nou a siplimant bann nouvo ki nou vini. Avek en pe lemosyon, Msye Sticot i dir ki zot ti pros pour fini dan premye group 50. Me zot in tro sarz zot robot ek boul, pannyen in ouver e zot in perdi en pe letan pour al reanmas boul. Lo zot kote, sa senk zenn i rakont zot leksperyans. It feels really cool because I've never participated in a competition of such magnitude. Mon krwar ki mon ti menm byen performe akoz ki mannyer mon war se ki kantmenm at first letan nou'n konmanse ti annan Mon krwar premye game ki nou'n fer, nou ti perdi, me selman ki mannyer mon team ti kapab konmsi get back up, ti vreman shocking e konmsi ti vreman fer ou proud. It was a very good experience to learn more about STEM, robotics, and more about engineering. We learned a lot about team cooperation. Letan ou al laba, par egzanp, ou konmans ganny konpran, ou dir, oh, sa en game, Olenpik koumsa. Donk, fer li koumsa. Apre, mon osi ganny eksperyans robot. Letan ou gete, bann i dir robot difisil pour fer, bann i dir koumsa. Donk, ou mont lo la, ou build, sa pa en pe fasil. It's quite life-changing to actually experience that and to compete in such a competition has changed the way I think about robotics, changed the way I think about communication. Sa lekip in osi mentenir Pri Ekselans pour Sekirite, Award of Excellence for Safety, an Angle, en pri ki Sesel ti gannyen lannen pase Meksik. Lapolis pe demann Christy Victor, 14 an, ki reste Perseverance, pour pran kontak avek son paran oubyen kordgard pli pros o pli vit posib. Lapolis i dir ki dapre son manman, Christy ti kit son lakour Zedi pase e i pa konnen kot i ete. Lapolis pe osi demann okenn dimoun ki konnen kote Christy i ete pour kontakte zot. E avek sa nou termin sa bilten, me avan nou dir zot orevwar, nou repas lo gran tit. Ansyen Prezidan James Michel in dir ki ti neseser annan en sanzman radikal pour met pei dan en pli meyer sitiasyon. Msye Michel ti dir sa letan in pas devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal bomaten. Le de dirizan dan Lasanble Nasyonal in donn zot reaksyon lo lanons bidze 2020 bomaten. Nouvo anbasader Zaponnen in prezant son bann dokiman anbasader avek Prezidan Danny Faure. E Maurice pe prepare pour fer eleksyon zeneral sa Zedi. Vwala, nou'n aprezan ariv alafen bilten. Mersi pour swiv.